Niki Mondhúr utóre mukabela solér, inor farar nam Nesadong Leira fara bóle. Toi Bangladecór edde Bormar dormiyanor bordaror hañsá-hañsí eriya. Zaga inor mazé zin Mog bagir gáñthi ókkol asé, inoré tuwai tuwai de asé, ARSA ye sáf gorér. En hoiyóre de asé, midiya ókkolottu tuli aner, Mogor midiya óite endilla, Bangladecór midiya óite endilla, oinno oinno midiyattu tuli óre aiyér. Rohingya ókkolore training ókkol diyé, fonná ókkol foraiyé. Zibá niki Rohingya ókkolore Hoiyasirir mazé 600 Rohingyare de asé tákor mazé duniyaittú fúra felaiyé, genocide goríyore mari. Ar endilla oinno oinno zagar mazé maijjé. Inore de asé Mog bagiye maijjé de ín de asé duniyar agamata sobut to boggúla fa felaiyé. Duniyai de asé Mog bagir uore kes de asé beci cúndor goríyore de asé kes ókkolore tuli ainné hár zagattú. Toi yiánor mazé de asé Mog bagi genocide or kes ottú basibálla bóli Rohingya ókkol loiyóre de asé ki cúndor gorí training ókkol di Rohingya ókkolore, felin ókkol keén cúndor gorí banaiyóre video ókkol dahái daháiyore duniyaire de asé juab dibálla kucíc gorédde yían onorá só. Bormar hókumote maijjé, Mog bagiye no mare. Yián de asé sobut goríbolla bóli, Mog bagiye mari Bormar hókumotor fíthor uore tuli dibálla bóli ki cúndor gorí felin banaiyé só. Yar age de asé Bormar hókumot táite ítarar namor uore yó de asé Mog bagi fúañti accíl. Beggún hókumotor mazé Arkanor mazé 95% de asé Mog accíl de eriya. Hár zagar mazé, hár tokkar mazé, hár departmentor mazé. Ettór mazé yó de Mog koume maijjé, Bormar hókumotor uore uiththé. Kiyólla ítarar hókumot accíl de tálla bóli. Yá honó Bormar hókumot nái. Zedin marer, iín ódode ítara ki gorér, Rohingya ókkol ziín Arkanor mazé haddó baki asé, iínoré bolazori goríyore, ítarattú interview video ókkol loi loi, Mog bagiye maijjé de yían de asé, militaryr fíthor uore tuli dibálla, ítarar fíthottu kes lama felaibálla kucíc gorédde video onorá só na yá. Ziín lekí zano de báiyain asó, onorá lekí do, kissú báiyain de lekí der. Ki nam hoó de, felin iín de asé Rohingyar áta bana baiyóre duniyaittú basibálla, Rohingyare mariyóre de asé, Rohingyar áta sobut goródde iín training hotodin laiggé, endilla tendilla hoiyóre. Lekíre báiyain de bout dhílla juab ókkol der, onorá yó só na. Muúntu eddin baade aiyér. Te onorá no foóraibá. Ziyán gorá foré koumolla, baáre bútore onorá mehénnot gorí zaibá. Toi Arkanor hálot beci cúndor ham solér. Yián de asé midiya ókkolor duara zana zar. Yiántu de asé Mog bagir zedún midiya asé, iínor mazé yó uçí aiyér. Endilla oinno oinno midiya, Bangladecór midiya, endilla aró oinno midiya ókkolor mazé yó uçí óre aiccé. Arkanor mazé, macállah, tabarakallah, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye lagatar de asé mukabela goríyore zar Mog bagir loiyóre. Endilla no de ki, agor dóilla muúntu foijjé endilla mukabela goijjé, ehónor thaim íba endilla no. Ehónor thaimor mazé Mondhúr elakar mazé hás gorí tuwai tuwai Mog bagir main main ziín adda ókkol asé, gáñthi ókkol asé, check post ókkol asé, iínoré de asé tuwai tuwaiyóre ki gorédde, sáf gorédde Arkan Rohingya Salvation Army ye. Iín de asé hone hoódde, Rohingyar midiyar mazé hoódde no, ARSAr midiyar mazé hoódde no, Mog bagi zibá niki asé, ítara zuún niki midiya asé, iínor mazé tuliyóre anédde, onoráre úntu hoóidde. Endilla hoódde ki, aziya 23 taríkor din hóbor uçí aiccé, Mog bagir midiyar mazé beínna 4 bazé cúru óiye larái. Baade larái cúru óiye, baade de asé essá soillé, baade de asé ekkená gorí zirail. Abar de asé 11 bazé cúru óiye. Baade becá becí soillé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkoló de asé ek party ek partyre maijjé. ARSAr torfóttu gíri gíriyoré Mog bagir gáñthi ókkolóre marer. Téndilla abar de asé azinna 12 bazé ebbar cúru óiye, dinor 12 bazé eriya. Toi abar de asé soilte soilte de asé essá baade abar thánda óiye. Endilla endilla goríyoré bicí lamba lamba gorí Mog bagir midiyar mazé tuliyóre aner. Ehón de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu hóbor tulódde no forer, ehón Mog bagiye tulédde. Yar age uggúa onoráre bout age hoóilam. Añárar hók faiyum de otúnor mazé Mog Bormaye zodi hoó duniyaire, añáráre maredde, añára honómikkár mazé cánti nofair. Ruáingga koumor mosola tuáñra hál gorí do bái. Endilla zedin hoibó, étunor mazé de asé añárar hók faiyum de, yián be dehá zadde hoilam. Yíayo de asé alhamdulillah dehá zadde Arkanor hálot. Añárar báiyaindór ARSAr mehénnotor duara dehá zadde ki Mog bagiye ehón fiça cói nofarér. Yar age ítara notultó, añárar ARSAr torfóttu tultó. Yá de asé Mog bagir torfóttu tuli tuli óra aiyér. Tétolla hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armylla onorá becá becí dua goró. Arekkán aros de ki ziín añárar murubbi báiyain ókkol onorá social mediar mazé de asé abas zodde báiyain ókkol asé, onorár becá becí cúkuriya. Hás gorí ekkán aros gorídde, onorá ziín niki attack ókkol gorór, hukkuilla fusúnguilla hoiyóre, utor kuilla doóin kuilla hoiyóre ziín attack gorór, iín Allar waste bon goró. Ar dusára nomboror mazé añára Rohingya youthor torfóttu welcome gorá zar, alhamdulillah, ziín niki Bangladecór mazé ehón añára Rohingyalla zimmadar uçí aiccé kemottu, ze báiyain nune niki genocide háiye de, Bangladecór kemor mazé zindigi guzara gorédde, éçe bútottu de asé uçíyore aiccé de báiyain, iíne de asé koumor zimmadari goríbolla bóli uiththé. Hás gorí onorá ítarare attack nogoijjó, ítara ki gorédde yián soó, ítarare modot goró, ítarare bol do. Ziyán ítara modot sár yián onorá do. Ítarare towajju do, ítarare hósala do, bol do. Koumolla ham gorí fare fán. Muúntu de asé becá becí koumor ham goríbar asé. Iínor mazé cúndor gorí nizor koumolla ham gorí faribólla bóli añára zimmadar únore onorá ki do, bol do. Becí kabel kabel báiyain iín, duk faiyé de báiyain, añára onorár dóilla oinno decór sáhara loiyé de. Nizor jan basaibólla, foran basaibólla, endilla gun noó. Zuúne Mog Bormát zulúm háiye, Bangladecór kemor mazé aziya 9 bosór dóra zindigi guzara gorér, éçe bútottu uiththé de báiyain. Gomó táibo, hóraf táibo, ítarare hósala do, ítarare sóiyigán dahái do. Toi ítarare modot goró, yián be asé de. Zodi añára attack gorí dóiti gile, ítarare nafosón gorí dóiti gile, ítara aró ki zaibói de, borbad zaibói de. Zendilla niki yar agor borbaitta faáti hodin asé, Rohingya koumolla ham gorédde hoiyóre, ítarare añára attack goitté goitté ítara aró ki giyé goi, fissá giyé goi. Macá Allah, tabarakallah, soó onorá, añárar de asé ARU DG sáb, Mastor Rezauddine ki cúndor gorí boyan lamai aiccé, bicí kúci óiye ebar mazé, alhamdulillah. Ki cúndor gorí welcome zanaiyé soó. Endilla aró nuwa nuwa de asé, new generation ot de asé, youth leader ókkol yó de asé, ziín Bangladecóttu fañssúa zimmadar boinné, ítarare welcome zanar, ítarare support gorér. Te étalla añára yó zodi mon halahali táile, añáráttu fosón no laile, añárar fokkó manúic no dóiti gile, añára sobor gorí, sobor hái Allaré saiyóre. Yalla koumor situation bicí hóraf de étalla bóli. Bálai gorí no farí dóiti gile burai no gorí. Ítara ki gorédde yián sai. Koumor bútor divide, fat, virus gólai dibálla kucíc no goijjúm. Bicí di. Yar age hókkor abas hoi di, golot abas hoi di, añárar abasor duara honó kessú ói faijjé né? No fare. Ziín yar duniyar levelor mazé, macá Allah, añára zedún Rohingyar activity gorédde manúic ókkol asé, beggún de asé, platform ekkánor mazé aiyér de yián de asé dahá zar. Te étalla añára onorá Allar waste attack gorágan bon gorí, ítara koumolla ki goré de yián soó, ítarare hósala do. Yián be hoiyúm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar hás gorí fottí uggúa Rohingyaye becá becí dua goró, añárar Arkanor mazé lamiyóre, añárálla jan dedde, Mog Bormare maredde, ítaralla onorá becá becí dua goró, becá becí mehénnot gorér ítara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.